Koktisalo Mungiakami RD block ni bisingo khopjaknai Atharomura amchaio nukjakha food supply khlainairok borokno phemlogwi chajaknai manwi, nungjaknai twi tei dal bidal manwi expire wngjakrokno phalnogo phano hwnwi. O swngcharo lekha kwrwi hinkhe mungsa chukya, siyani bagwi thokokjak mang tongma bo kisani kokya. Tiprasarokni birman sabo sabaya, jesuk sabo kokthai si paya. Obo hai kheno Tiprasarokni birmanni kokno bwskango tonwi, koktisalo Mungiakami RD block ni bisingo khopjaknai Atharomura amchaio nukjakha Ambasa, Kumarghat tei Agartala ni food supply khlainairok borokno phemlogwi chajaknai manwi, nungjaknai twi tei dal bidal manwirok expire wngjakrokno phalnogo phalo hinwi. Huijak koktwmani bisingtwi sai mankha, Ambasa amchaini Radha Krishna Company Namkin Bhujia phalnai September talni 8 tarik 2022 ni expire wngjak manwino khasiya Tiprasarokno phemlogwi phalwi tongo hwnwi. Phiyaba mohokuma proshasonrok o patimungno twiwi mungsa saktharmung naharya hinwi sai mankha. Paithago expire wngjak manwirokno daktino norna wngthok hinwi Food Department adongrokno koimung narwkha amchaini lukurok. Sadi. Ambasa twimo, chwngbo date bo siniya, ma bo siniya. Tabuk chwng customer phaisike, customer khe sa bo date lai thangmi. Siniya hiyang bo ye tabuk chwng be khe sinai. Khe chwng le ma phanai bono, pha tongo chwng khe. Abo no jara sangbadik rok khe nai mo. Sangbadik ya, lekha pora kwrwng rok. Lekha pora kwrwng rok, lekha pora kwrwng rok khe date nai khe sa. Bo date thangmo siniya. Ari sa na. Damage wng thangma. Damage wng. তো আপনি কি সবসময় এমন জিনিস ইয়ে হয়ে যায় না? আরে বেচে, আমরা তো বেচে, আমরা তো phao chwng. Chera chao, ma chao khe abo to, chera to damage bo saya, siya. Siya. Chwng siya khe, ta no cha thung la khe, siya mo ye. Ang damage bo siya. Cha tong ha. Amo ye chubono siya mo ye karon ma tho. Hingke bo phabo khe ta pha dina khe. Mane aswk cha si na. Aswk ta pha bo. Date nai di. Date nai ye. Ari. Hingke bo bi date hingke ba. Bo cha saro se ba 6-7 mas ka tong ha. Karon nung ang sadi, ang lekha pora kwrwi, ang kwrwi ma no chuli sijaya. Siya mo no chuli pai ya. আমি তো লেখা পড়া নাই কিছু। Pai tiya chwng phaha. Bo waisa rok khe chaya na koi. Lekha pora bo khe chaya na koi. Abo bo se chwng bo ta siya bo cha tong ha. Bo cha manu khe. Brang phai nuk phai khe. Sa tha. Sa tha na. Abo se. Kok suja. আপনি তো কিনছেন? হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। আপনি কিনছেন না? হ্যাঁ, আমি কিনছি। তো এটা কি ভালো না খারাপ? তা আমি তো বালা নি খারাপ, এটা তো জানি না। মানে এক্সপায়ার কত, মানে কত ডেটটা কত? এটা ডেট 13 আমি তো দেখছিলাম না। এখন ডেটটা দেখেন না আপনি। 4/7। এখন দেখলে 4/7 চশমা লাগে। 2022।